Memprihatinkan, satu rumah di Desa Sumberkolak, Situbondo ambruk akibat angin kencang. Cuaca ekstrim beberapa bulan terakhir ini dan juga bencana di mana-mana yang mengakibatkan kerugian secara material dan bahkan mengakibatkan nyawa melayang. Tak terkecuali yang terjadi di salah satu rumah milik Bulia yang terletak di Desa Sumberkolak, Kecamatan Panarukan, Kabupaten Situbondo ambruk usai diguyur hujan deras yang disertai angin kencang. Sabtu, 15 Januari 2022, kemarin sekitar pukul 2 waktu Indonesia Barat dini hari. Mari simak selengkapnya di Arjuna News yang mengabarkan lebih dari sekedar berita. Bangunan rumah itu ambruk diduga tidak kuat menahan kerasnya angin karena kayunya sudah banyak yang rapuh. Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa tersebut, namun kerugian materi diperkirakan mencapai puluhan juta. Keluarga Bulia tergolong warga kurang mampu dan hanya menggantungkan kehidupannya dari suaminya yang seorang pedagang gorengan. Peristiwa itu terjadi usai hujan deras yang disertai angin kencang. Pemilik rumah sedang berada di dalam rumahnya. Namun khawatir akhirnya semua perabotan yang ada di rumahnya dikeluarkan. Karena ada suara yang mencurigakan kriek-kriek sehingga seluruh penghuni rumah berlindung seadanya. Akhirnya yang dikhawatirkan terjadi, rumahnya benar-benar ambruk. Iya benar mas, usai hujan deras disertai angin kencang yang mengakibatkan rumah saya ambruk. Namun semua keluarga dalam keadaan sehat dan tidak ada yang luka-luka saat kejadian, ujar Bulia saat dikonfirmasi Arjuna News, Minggu, 16 Januari 2022. Disinggung apakah usai kejadian tersebut sudah diperbaiki dan apakah pemerintah desa setempat mengetahui maupun Kasun serta ketua RT, tidak ada yang mengetahui mas. Kalau untuk diperbaiki kami tidak mampu mas, ya kalau misal ada uluran tangan dari pemerintah maupun donatur kami juga berharap untuk sementara memang tetap ditempati seadanya, karena untuk tempat tinggal kami satu-satunya, pungkasnya. Demikian Arjuna News Situbondo melaporkan.